Malɛ kɛ cäŋ däär, ɛn tɛth lɔc ku laŋ kä Nuer Media ɛn walɛ kä Sufot. Cä ila tɛth lɔc ɛn walɛ cakɛ ben nyuur kɛn jal in ci ben kɛɛl ɛn walɛ tin cɛ nhɔk ɛn ba jɔwdiɛn ba kap nhial. Kä min bak ruac jɔwdiɛn ɛn walɛ, ɛ kui̱ cieŋ ɛn Nuɔrä ce̱tkɛ mi canɛ tok ni kɔr pɛn da̱ŋ rɛw kä mɛn mi ce̱tkɛ tämɛ jɛn ŋuɔ̱t ni kä mi ruac ni jɔwdɛ. A ŋuɔ̱t ka topic in banɛ lat kiɛ ruac in banɛ ruac kɛ kui̱dɛn walɛ kan ni lat. Ba gör ni kɛn jal in cɛ mɛn walɛ kɛn Nuer Media. Dee rɛy wec kä Sufot ba ciötkiɛn bi kɛn ɛ lat kɔn. Ciötdä ca ŋäc Go̱o̱r Nyaŋ kɛ Ŋuɔ̱nɔa Dɔaar kɛ Dɔ̱ri. Pastor Samuel Gatwec Kuac. Cɔalɛ Tut Water Kuoth, kä Akobo, la dee kä Sioux Falls ŋuɔ̱ɔ̱mɛ, la supervisor, la shipping controller, cɔalɛ Americal Logistics. In ŋuɔ̱ɔ̱m la. Kä Pastor Jinin, kä Sioux Falls, la dee bä kä Department of Public Safety, South Dakota. Malɛ Nuɛr, ciötdä cɔalɛ Tijin Gai, Nyalual Gai, sorry. Ciötdä cɔalɛ Tijin Nyalual Gai, kä Sioux Falls. Gua ba thi̱n kä Nuɔr, ba kä Akobo, mi ciek Akobo, kä ŋäc Akobo. Sarah Nyikak Mac, ta̱a̱ kä Sioux Falls, ɛ Nuɔr, kä Western, Eastern Nuɔr, kä Nasir, Ulaŋ. Min banɛ ruac thi̱n ɛn walɛ, a thiec kɛ kui̱ ciɛŋ ɛn Nuɔrä. Ciek mi ca kuɛn rɛy ciɛŋ Nuɔrä kɛnɛ wut mi ci kuɛn rɛy ciɛŋ Nuɔrä kä cikɛ pi̱i̱th rɛy ciɛŋ Nuɔrä kɛn walɛ ci kɛn cikɛ lɛ ben ciɛŋ kä mɛr kɛmɛ. Ɛŋu la dɛɛpdiɛn nɔ? A jɛn ruac kɔn jɔɔk in walɛ disease ci kuɛn rol Nuɔrä ci bul puɔt ci wä ko̱o̱r. Ciɛ disease ni rol Nuɔrä ci ben kä mɛr kɛmɛ. Ɛŋu la dɛɛp kɛmɛ? Min ci ben jɛ kä mɛr kɛmɛ, ɛŋu la dɛɛp ciɛŋ nɔ? Dɔ̱ ciaŋä kä mɛr kɛmɛ. Täämɛ mɛ ci wut kɛnɛ ciek cikɛ pa̱a̱r lät kɛ lät wut kä lät ciek. A jɛn la dääk kä ciaŋɛ la ciaŋɛ te kɔn wi̱i̱dan rol Nuɔrä. Rol Nuɔrä, ciek lät ni nyin cieŋ. Bi wur bɛ tin kɔn lat kɛ raar la lät ni bi buɔ̱m bɛ kɛ lat jɛn. Min dɔ̱ŋdiɛn Nuɔri kä culture yɛn tekɛ ɣɔɔkiɛn kɛnɛ bɛlkiɛn kuur kɛn kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛn ci naath ben thi̱n kä Mɛrkɛ mɛ kiɛ rɛy tuɔ̱ɔ̱k. Ci culture jɛ la yio̱w. Yio̱w pa̱nykiɛn tekɛ di̱t lɔaac mi di̱i̱t cikɛ ciɛk ɣɔ̱k kɛnɛ bɛl mi ti kuuri. Yio̱w nööŋɛ riɛk ti ŋuan kä tëŋ la tëŋ naath. Yio̱w cikɛ ciɛk kɛ nyin kɔn kä culture an tɛ kɔn kɔn Nuɔri. Ɛ jɛn nɛn kɔn ɛn ɣöö community dan kɔn Nuɔri. In te rɛɛ kɛɛliw, especially ciɛ kɛ America mɛ wä kä Europe, wä kä Canada. Ci cɛ bä te ciɛ nyuɔ̱th di̱i̱t. Ci rɛy ti ŋuan cikɛ bä tuɔɔk rɛydɛ. Kä ri̱wdiɛn diaal mi nööŋ kɛ yio̱w. Ca dee ku lar ɣöö dee yio̱w dee kɛ päl. Ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö banɛ yio̱w banɛ kɛ guiy. Ɛn ɣöö ɛl dee ciaaŋdan in gɔaa tɛ kɔn ro̱o̱l Nuɔ̱ɔ̱rä dee rɔ loc thi̱n i̱di. Guiy in la guiy ni jɛ kä ciaaŋdan la cia yio̱o̱n mi dee ni guiy ni jɛ. Dee ni kɛ käp ala ɣöö yio̱w cärkɛ kɛ nyin ciɛŋä ti cieŋ ni ji̱n kɛ kɛ cikɛ ciɛ kɛ nyin kual. Min dee nyin kɔn jakä dee ɣöö. Ma laar jɛ ɣöö cikɛ dee ciɛ kɛ nyin kuɔth ɔ. Ŋua kɔn dee yiɛn kɔn rɔ wi̱i̱dan. Naturally. Ri̱wdiɛn diaal cakɛ kuɔth. Bi Bikɛ kulɛ yiɛn ɛ ji̱n la ɣöö cakɛ kɔ yio̱w lät kä ji̱n. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram. Tekɛ kɛ mɛy kɛ lɛ na lät kɛ mɔ ji̱ ram in cikɛ luäŋ luäŋ kɛ. Lɔcdɛ ɣöö bikɛ go̱o̱r ɣöö bikɛ yop ɣöö bɛ yi kulɛ luäk. Kɛ kɔr kɛ piɛw cɛ rut. Ɛn wanɛ mɔ yio̱w nɛy ti kɔn luäŋ kɛ lät ni dakɛ. Nɛy kɔn kukɛ luäŋ ala wä bakɛ yio̱w bikɛ te wanɛ kueykɛ. Bi nɛy kɔn in cikɛ luäŋ kɛ yio̱w mi yakɛ nɛn kɛ ji̱ luɔt wä bi te riɛl. Ji̱ ram mi cikɛ yio̱w. Gɔaa bä luny kɛ ji̱. Gua̱n ti̱ti̱ jɛn bi la riɛk ɛ duŋ yio̱wni mama. A puc. Aŋu la dee ciɛ kä mɔ canɛ ben jek kä tëk. Ɛ tɛ kɔn dhɔran kɛ diɛw jɛ ci kɔn raw kä ci lo̱k wi̱c. Aŋu la dee a thok dee duŋ yio̱wni mɛ dɔ̱ŋ dee dee canɛ ben jek America. Ya, mi ca lar ɛ kɔn tɛl thok mɛ te kɔn cieŋ nuɔrä. Nyin cieŋ nuɔrä kɛ different kɛnɛ nyin rɛk guɔ̱m. Wee cieŋ nuɔrä ciek bɛ te dueelɛ bɛ nyin bɛ kɛ la̱t thil mi bɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ mi ca nööŋ duundɛ. Ɛ jɛn wut bɛ la̱t. Ɛnɔ kä wänɛ mɛ lä na kɛɛl cɛ min cɛ lar kä tɔ kɛ ɣöö ciek wee lät kä wut wee lät. Biɛ guiy ɣöö nɛ kɛn tin cia nööŋ kɛn ti yɛ wut. Cikɛ dee pa̱a̱t kɛ tëë kɔn kɛ ɣöö tëë te cieŋ nuɔɔrä mi ca ji̱ ka̱m nyin ku. Ro̱ŋ kɛ thil mi guiy ɣöö nɛ bi wä ka̱m jɛ guri guri ni. Kä go̱o̱mɛ yio̱w mi ci kɛ la̱t biɛ go̱r ɣöö yio̱w in ci la̱t fäärä kɛnɛ yio̱w wurä bi ka̱m nyin. Kä yio̱w wurä bɛ go̱r ɣöö yio̱w in la̱t i̱ bi kɛ ka̱m nyin. Kä guiy jɛ ɣöö pa̱a̱t kɛ. A guɔ̱mɛ ci na rɔ ca rɔ bi yɛn kɛnɛ yɛn bi ciaŋ bɛ rɔ nyɔk. Kɛ ŋa̱th bɛ nyuc thil kä cäŋ nuɔrä mëë dan mëë ti na kɛ mi ca yi kuɛn cɔw biɛ ka̱m guth mi di̱i̱t ɛ cɛ nööŋ ji̱. Guɔ̱k ɛ cɛ yi wä nööŋ thi̱n kä biɛ guiy ɣöö ɛ ta̱a̱ thɛɛth thi̱n. Bumɛ kä cärɛ kɛ puɔthdu kä guämɛ ca guiy la ɣöö ɛn ta̱a̱ raan wä na luɔth na kɛɛl kɛ run wä. Thilɛ ɣöö biɛ guiy ɣöö buɔ̱m kɛ cärɛ kɛ buɔ̱m kɛ wut. Ɛnɔ, ɛnɔ wä tɛth. Ɛn guɔ̱m cärɛ guiy ɣöö mi ci buɔ̱m pa̱a̱r. Ɣöö buɔ̱m dun ɛn buɔ̱m wut ji̱ pa̱a̱r. Yes. Jɛ ci na rɔ liŋ jɛ. Ɛ jɛn tɛth in ɣöö ci na rɔ liŋ kɛ jɛ rɛwdɛ. Ɛ cäŋ ciɛ kam jɛ buɔ̱m kɛ ji̱n wut cɛ bi liŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cäŋ ciɛ nyuɔ̱th jɛ nɛmɛ i̱ mi latdä bɛ guiy la ɣöö ciɛ luɔtdɛ. Mi latdä. Ba bä lo̱c jɛ that is no disease. Tekɛ experience mi di̱i̱t daa jɛn min ci thil liŋ lo̱ŋ daa ɣöö ci bum pa̱a̱r ci pi̱th rɛy luɔrä. Ɛŋu guic mɔ ci ben tekɛ dääk kä ta̱a̱ ram mi cɛ kɛn ram ci ben bɛ rɛl. Mi na rin da̱ŋ dee mat thi̱n ciɛɛn kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä, ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä na rɛy ɛmɔ. But ciaŋ nan ɛ ben thil ciaŋ la ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëë da̱ŋ. Mi nhiam mëë da̱ŋ mi la ti kɛ kääт la duŋ te thi̱n. Mi na bä dɔ̱r wä lɛ mɛ thil lɛ wut kääт. Ɛnɔ. Ti ciaŋ ŋuɔ̱t tëë kɔn dee la nuɔ̱ɔ̱rä diɛn yiɛn kɛ. Kɛn bä thil wanɛ mɛ. Ala ɣöö min naan in cä kɛ min ca lar min dee lat dee ciɛ bä thil wut ɛ lat. Ɛnɔ kä pal ciɛ kɛ ci mi ci jɛ mi ci ben cäŋ. Dɔ̱ŋ go̱r pi̱w. Ɛn mi na rɔ̱ nuɔ̱ɔ̱rä ni wut mi ben jɛ pap cɛ lɛt la luɔr ni thok duel pi̱w. Wanɛ mɛ dɔ̱ŋ pi̱w bi kɔ jɔm ni cɛ. Ɛnɔ. So ti yɛn tɔ̱ni ti kɛn mi tekɛ dɛɛ mi diɛ. Ɛnɔ. So wanɛ mɔ cäŋ nööŋ ni mëë da̱ŋ rɔ̱ nuɔ̱ɔ̱rä mëë ca mi̱eth ca nööŋ. Ciɛ kɔn la ben mɔl mɔl. But mëë na ben wanɛ mɛ thilɛ yɛ. Cia cɛ ben te law inɛ jal i̱ pa̱a̱r. Cɛ kɛ ni yɛ te tini ci kɛn pɛr. A tɛ kɛn mi te nhial kɛn mi te piny. So cia kɛ duŋdɔ ŋuɔ̱t te kɔn te rɛy wec guamɛ. Ci cia ɛ da cia. Ɛ cɛ mi wä kɛn ciek mi nuŋ mɔl mɔl ni. Can bi rɛy daa kɛn kä ti duɔk rik. Ci di̱t ɛn kɔc la rɛy nyuuth kɛ mëë da̱ŋ la tɛkɛ mi naan luɔt ciɛk kɛ mi naan nɔŋ luɔt wut min luɔt luɔt nɛy diaal ci ben pa̱a̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ, ci nɛy diaal la pa̱a̱r la te ram kɛl la te nhial ma ram kɛl la te piny. Ɛn ci ɣöö cop ni ɛ piny bä. This is really. Ci lar mi dan ɣöö ci rɛy duŋ wan ci duɔɔk mi duɔɔk rɛy mɛ kɛm. Daa ɣöö ci na pa̱a̱m ca pay lar amandan kiɛ daa ɣöö ci ciaŋ ci rɔ ben gɛr ɛŋu ca ben jek ci rɔ gɛr rɛy wec wan tiɛn kä kɔn mɛ dan. Min ɛn riɛt ca lar ɛ pastor ji̱ ni nɛ nyam guäth dee ra ɣöö ci na pa̱a̱m ci ŋua ci kɛ ro̱ŋ. Thilɛ ram lɛɛl ɛ guiy ni ɣöö te mi dak kä jɛ. Ro̱ŋ ciek ro̱ŋ nyin kɛ ɣöö lät ɛ yio̱k. Wut bä ro̱ŋ nyin kɛ ɣöö lät ɛ yio̱k. Ɛn guɔ̱ɔ̱th ɛmɔ jɛn guɔ̱ɔ̱th ɛn no̱o̱ŋ riɛk. Riɛkdan ɛn wanɛ kä community dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yio̱w ti ci te kä culture an iwän. Tɛkɛ guɔ̱ɔ̱th mi ci pastor ji̱ ni nɛ wä lar ni mi bä wä nyɔk cuɔk. Wut la tɛkɛ duel ni dan kä culture nuɔ̱ɔ̱ri. Duel wutdä ci gaat ci kɛ ŋa̱l thi̱n. Duel wutdä mi tɔ̱ wut thi̱n cualɛ duel. Ci gaat ci la wä tuɔɔk thi̱n a bi a ŋa̱l thi̱n a ba wɛl. Mi ɛn nɔ ci na ya kɛɛl rum waŋ ci kɛ jiɛɛn a bi man dhɔaar bɛ gäk. Duel wutdä ci gat mi ci cop kä 14 years kä gaat cieŋ cɛ cop thi̱n. Kä cia nuäärä. Wɛɛth thi̱n ni ɣöö mi a jiök ɣöö jɛn tɛɛ mi a duel wut mi wä no̱o̱ni. Kä culture la duel nuäärä ɛnɔ. Duel wutdä ɛ very most important. La wut cieŋ in daap gaat. Naŋ ɛ gat thi̱n kɛ ɣöö mi gat cɛ tekɛ piɛl liŋ mi yɛ tekɛ juey. Ɛn jiaŋ a mi gat yɛ te juey mi thiɛl bi wi̱i̱ cieŋ mi wa nööŋ kɛ bɛ mi niɛn wanɛ. Duel kɛ na wä kɛ. Bi ma dhɔaar bɛ nööŋ kɛ bɛ niɛn kɛ duel kɛ. I̱ wä puɔ̱ny ɔ kual kɛ luɔ̱c gua̱th tɔ̱ ɛ dɛm la tɔ̱ kɛ thi̱n kɛ nyiëë. Yɛm gua̱th ni i̱ mat thi̱n nɔ. Nyamay. Duel wutdä. Ɛn täämɛ ɛn duel wutdä cär mi yɛn nyi̱ni ti ca kuɛn bat cia ben bi yɛn guam cär mi jɔw yɛn duel wutdä. Ya bɛ yɛ thilɛ yɛ la rɛy thi̱n ɛ lo̱o̱. Ci duel wutdä köön duel te ban gat thi̱n yɛn te ban gat thi̱n ci. Kä gat ni köön yɛn ɛ nɔŋ la nɔŋ ba te ban gat. Bɛ yɛ bi ci gat ben duel man kiɛ kɛn ɛ ban ci wä dɔ̱ŋ ca ban gat ca ben. Kä ŋu tok yɛn? Bɛ yɛ mur yɛn te gat yɛn. Kä ŋu tok yɛn rɛy wec yɛn wä? Ok, ti kɔn mi ŋa̱c ɛ gɔmɛ mi tok ɛ bä kɛ kɛ bi ti ŋuan. Ci kui̱ yɛn ɛ bä jɛn kɛ gat. Bɛ ci kɔn ben ni. Te kɔn bi cɛn ni la cɛn kɔn wä. Rɛy cieŋ män rɛk bä rɛy gat. Lakin bɛ ci kɔn ben guamɛ. Ala cɛn gat ti kärɛ. Lakin mi cɛ guic ɣöö mi no̱o̱ŋ rik ɛlɔ̱ŋ. Ci duŋ yio̱o̱ni ɣöö ci kɔn mi te mi cɔal i̱ freedom, mi ni ciaŋ mi lɔr. Lakin freedom mɔ kan a liŋ ni ti ŋuan ɣöö lot ɣöö. Kɛ ɣöö cieŋ ti ŋuan cikɛ te rik ɣöö nɛnɛ ti na freedom. Lakin ɣöö kän kɔn a liŋ ɣöö duɔk ɣöö gɔaa kɛ ɣöö mi ci kɔn ben America ci kɔn kac thi̱n kɛ ni, I think ci kɔn kac thi̱n kɛ ci ŋuan. Kän kɔn a guic ɣöö gɔaa ɣöö jany. Kɛ min cä guic bä kä wuni tekɛ competition kɛ ŋu. I̱ kɛn i̱ nɛnɛ mɛn cikɛ ben jɛ gɔm. I̱ kɛ te wec kɛ freedom. Wec freedom mɔ ɛ jɛn a tɛr kä kɔn. Kɛ yɛ ciek bä guic nɔ nɛnɛ min gɔaa kɛ ŋa i̱ jɛn i̱ te na kä America. Lakin mi la dee bä ji̱n ciek nɛnɛ i̱ ŋu mi la dee bä te na kä America ken yɛ liŋ a gɔaa bä freedom. Lakin freedom mi ci kɔn a liŋ kan ŋa̱c wä dee kɔn a rik kɛ tëëk ti ŋuan i̱ bä jɛ lɔŋ ti ci ben jiɛk kä kɔn. Ni mɛ dee kɔn wi̱c ni. Nyal mi kan ɛ kuɛn. Cɛ dee wä dak kɛ tɛk gaat. Kä ci kɔn ɛ ben kuɛn ɛ dee la nɛn ɛ nyɛ ti ŋuan dee kɛn kɛ gaat cɛ ŋa̱t ɛ mi kan kuɛn. Kɛ wee culture an ɛ kɛ wee dan ɛ mɛ nhɔk kɔn ɛ lɔŋ ci kɔn ɛ ben kuɛn. Kɛn culture go̱o̱r kɔn ɛ bi kɔn kac cäŋ bä kɛn kɔn ɛ liŋ ɛ bä. Kɛ go̱o̱r kɔn ɛ ban rɔɔdan liŋ. Kɛ tëkɛ bä kɔn thi̱n kɛn tëkɛ mɛ kɛ bi kɔn kulɛ ba lɔŋ kɛ. Mi la riɛk ɛlɔŋ ɣöö bä ciaŋ nan te kɔn thi̱n kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö lot ɛ ŋööt. Ɛ jɛn bä jɛ la riɛk ciɛ duŋ yön kä ciɛ duŋ kä wi̱i̱. Nyamä ka i̱ ben kuɛn. Ci ben dɔ̱ŋ män kä America. Ɛŋu la dɛɛk dämɔ mi ci ben jek kɛ ta̱a̱ dan kä ci nɛn rol kä Africa? Ɛŋu la dɛɛk dämɔ kɛ ji̱n ŋot i̱ kuɛɛr? Pay i̱ wä rɛy mänä dɔ̱ŋ te ni ji̱n kɛ run wäl kɛ ɛŋu di lar yuk? Ɛn wä dee rol dee rialikä rɛy dhorikiɛn. Cɛ kɛ mi ca thiec guam ɛn ɣöö duel wut mëëdan piny ca kɛ naŋ thi̱n ba naŋ ji̱ thi̱n ɛ tëë di juey kɛ gua̱n. Bi yiëë jiääk ɛmɔ bi ci juey nööŋ bɛ wec. Cɛ ri dee duel wut ɛ yop yɛn. Kä wut luäk ji̱ kɛ lɛt. Kä guɛy kɛ ciaŋ cim, ciaŋ ku bi thi̱n kɔn ku ti nyuur di̱n kɛn bä kɔn. Guɛy ca ciaŋ cim ti kɛn liŋ. Ŋäni ɣän bä guɛy jɛ ɣän ɛ ciaŋ cim ta̱a̱ŋ. Ɛ cäŋ ka̱n ɛ kuɛn rɛy cim ni cäŋ ni rɛy nɔ caŋ ni kuɛ rɛy guɛy jɛ ɣän. Cien ciaŋ ɛ ta̱a̱ ɣän. Cɛn dee päl kiɛ cɛn culture cɛn dee päl. Ɛnɔ ciɛ ri̱ŋ ni kä ti ŋuan. Wee kɛ ni ti ŋuan ni kɛn cɛn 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 jiɛ. Ca raan kuɛn kui̱. Cian jiɛ rat jiɛ däkɛ. Ɛn ɛ gat rat jiɛ däkɛ. Ɛn kiɛ ka da̱a̱. Ɛnɔ kɛn jɔwdɛ. Ɛnɔ mɔ wee. Dee rat jiɛ wä kan cian kan. Kɛ daa wee tëë mi ji̱ ɛlɔ̱ŋ ca ben jiɛ ka America. Ni tɛm mi nyuur kɔn. Thilɛ mi kɔn mi thɔŋ cuarɛ. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ ci. Mi dee rɔɔdɛ ci, mi dee rɔɔdɛ ci, mi ma duɔl rɔɔdɛ kan ci kɔn ci da̱a̱n. Wee. Ci ɣän puɔ̱ny rɔɔdɛ, dee rɔɔdɛ ci. Ci ɣän puɔ̱ny kan ciaŋdɛ, kan ci ŋuɔ̱t kä ben gua̱a̱m. Kä män wut dhɔaar, kan ciaŋ, kan ci. Ci wee ci ben kan. Wee, ci ciaŋ a wä nɛ gua̱a̱. Yɛn ɛ ri kɔm ti biɛ wä liŋ. Lɔ mi tëëk mi ci jiääk a go̱o̱r ba lac mi ciaŋ kɔ go̱o̱r kɔ. Thilɛ mi dee kɔn mi jal go̱o̱r canɛ ben ka mɛ. Gɔaa wä kɔn wä bä dämaar bä thiec. Daa duer ɛn ɣöö dee raan man kɛn gua̱n dee luɔth. Kä ŋu la dɛɛk dämɔ kɛ dɔ̱ŋ ci ben pi̱i̱th rɛy wec in wanɛ. Ŋu la dɛɛk dämɔ ta̱a̱ dan ci ben pi̱i̱th kɛ ji̱ rɛy wec in wanɛ. Cɛ ŋän ya dee wee ta̱a̱ kɛ ŋäc mi di̱i̱t kɛ ciaŋ cieŋ Nuäärä. Ma ta̱a̱ ŋäc mi tɔt. Ɛmɛ ba kä Western Nuäär wee yɔl mɔ. Dee bɛ ciaŋ, ciaŋ dee bɛ la ciaŋ luɔth puɔth. Ci nɛy bɛ dɔk ni system dee. System mɔnä tekɛ cieŋ diaal. Culture, ci nɛy bɛ dɔk mäni culture rɔ dun mäni culture ti. So kɛ ciaŋ cieŋ Nuäärä. Thil mɛ di̱t mi dee la̱t thi̱n. Lɛm ni kɛ ciaŋ America mɛnɛ. Ɛ ciaŋ cieŋ Nuäärä. Tɛth thi̱n tɛth luny mi kɔn. Tha̱a̱ŋ kɔn a pee bum. Ɛn ɣöö derɛ la jɛn dee pɛt wal mɛ. Kä tha̱a̱ŋ kɔn ka jɛ liŋ. Ɛn ɣöö yan ɛ ben rol mi da̱ŋ. Ɛ ciaŋ rol mɛni. Gɔy ti ti thi̱n bä go̱o̱r ni ɣöö banɛ kɛ yut kä bi ɣöö gua̱c kɛ ciaŋ da̱ŋ. Ɛnɔnɔ yɛn nɔŋ däk mi di̱i̱t kä cäŋ ti kɔn ti kɔn ti ŋɔn mɛ. Ciɛ duŋ yio̱o̱ni lɔ̱ŋ. Ɣöö ciaŋ jɛ bɛ gua̱c. Go̱o̱r ni jɛ ɣöö banɛ ciaŋ mɛnɛ banɛ yɛ. Kä ciaŋ mɛnɛ kanɛ yɛ. Wanɛ mɔnɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Kɛ dɔ̱ŋ ram kɛl ŋut jɔk, ŋut lɔcɛ jɔk kɛ ciaŋ mɛnɛ dee. Kä ram kɛl ciaŋ mɛnɛ yɛ bɛ pɛl. Mɛ wä kɛ bä yiëk bɛ gua̱c. Gɔaa lɔ bä ben rɛy. I̱ wa ɣöö rɔm kɔn ciaŋ Nuäärä ɛ bum. Tha̱a̱ŋdan rɔm kɛn ɛlɔ̱ŋ, tha̱a̱ŋdan ca päl. Daa jɛn tuk ri ni kuɔth rɛy wec ɛmɔnɔ. Gɔaa, ɛ question mi gɔaa, lɛ kɔn rɔ diaal thiec jɛ. Ciaŋ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ti ben ɛ culture ci kɛ society nan dɔ̱ŋ ta̱a̱ ni thi̱n. Kɛ ɣöö civilization nan ta̱a̱ ni thi̱n tämɛ ɛ different kä civilization ɛ wän. Kɛ ɣöö majority bä kɔn mëëdan tekɛ ni cɛ. And then dɔ̱ŋ minority kɛnɛ ti kɔn ɛ nɛy jɛ kui̱ni kɛn kɛnɛ ti rɛɛ. Kɛ ɣöö culture kuɛr bä kɛ ɣöö change rɔɔdɛ wëë kä culture rɔ̱diɛn. A jɛn no̱o̱ŋ kɛ rɛy tin diaal tin diaal kɔn ya lat kɛ thuɔ̱k te duŋ yio̱o̱ni thi̱n. Te power struggling te thi̱n ɛ ɣöö, you know, ciek kɛnɛ wut, you know, mi nyuur bi cieŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Well, go̱o̱r ŋa̱th ŋa̱th tekɛ leader, you know. Kɛ ɣöö and then ci culture ɛ dan kɛ ɣöö ɛ tekɛ kɔn, you know, te wut luth ɛ ciek dɛ kɛ luth kɛ pek luth dɛ mi nan luth ɛ ɣöö ciek ŋäcɛ jɛ ɣöö lat ɛ jaani. Kɛ wut pek luäŋɛ dɛ mi la lɛ dee cäŋ jaani. So kɛn two family la kɛ rɔɔdiɛn luth, and then bi gaat bi pi̱i̱th rɛydiɛn, and then bi gaat ba ciaŋ mɔ ba nɛn kɛ ba dɔk kä parent nikiɛn, and then ba wä transfer kä ŋa̱t kä generation ni dɔ̱diɛn. But ɛn tämɛ kɛ gua̱a̱th ta̱nɛ thi̱n tekɛ culture in wani ni can mix. Kɛn culture ti diaal tɔ̱ ca kɔn confuse. Kä culture danɛ kulɛ tekɛ kɔn tha̱a̱ŋ nan rɔm kɛ jɛ. A ɣöö la kɛ jɛ ɣöö, you know, well, you know, ciɛn bi go̱r ɣöö bä culture ŋɔ jɛ kɔn naŋ yɛ lɔ̱ŋ. But tha̱a̱ŋ nan kɛn ti ɣöö ni mɛ own culture mi duɔ̱ŋ wal. So then I have to use the new culture man pay. Jɛ kɛ mɛ ku bɔn tekɛ America gua̱a̱th mɛ ni ɣöö equal right a kɔn cɛ kɛn ɛ wut. You know, bi ciek la bä, you know, ta̱a̱ kɛ right ni mɛ. Ko min nhiam. Mi la rɛ wä culture, ɛ culture change. Jɛn la problem. Ku ti diaal ku lɔ contribute. Ba rɛ ku lɔ wä math. Ɛn ɣöö, you know, ta̱a̱ kɛ right ɣöö, you know, ɛn ciek. Kä wut tëëkɛ right ɣöö ɛn wut. Bä min dɔ̱ŋ bä lat la wut bä lat. Tëë thi̱n. Kuɛ contribute kä mi la dɔ̱ŋ lat kɛ family. But min a very important kä kɔn. Ci rɛw ci kɛ cuɔɔk rɛy society kɛ ti nyuɔn in ti diaal ti. Min nhiam, jealousy tɛɛr yɛ. Ala wä thil a mɛ cɔali cia kä wä, you know, nyin a rɔ̱diɛn kiɛ tiɛɛr ci di̱n ni jɛn rɛy dhɔra. Ɛn nɔmɔ no̱o̱ŋ cia kä wä, you know, kɛ wut kɛn ciek, you know, kɛ family mi, you know, kɔ mëëdan kɛ mëë la ral kɛ mëëdan wä la guir mɛ mëëdan mɛ ni wun guir, you know, kɔ la maintain, you know. So nɔmɔ no̱o̱ŋ mu nɔmɔ ɛ culture kɛ wä, you know, ci tiɛɛl mɔ tëë guamɛ bia ram mi bia guir dhar kɔ mi dɔ̱ŋ thilɛ yɛ. But ɛ jealousy nan ti kɛ yɛ wä cia gɔr kɛ dee. Dɔ̱ŋ mi dɔ̱diɛn ciaŋ kɛ wä ci thil. Kä society da. Kä tɔ diaal tɔ ku contribute kä power struggle lo bi ran lo, you know what, you know, I don't care, you know. Ta̱a̱ kɛ duŋnä, and then I get my own way. Mi dee think dee kɛ lat kɛ jɛ, you know. But ɣöö banɛ kɛ nööŋ jɔk, ɣöö kɔn ɛ rɛw tɔ ɣöö banɛ ŋa̱th banɛ luɔc rɛy society. Ɣöö ŋa̱th ɣöö ben, bi luth ɣöö ben. Mu luth ɣöö ben, and then bi ciaŋ nan la culture nan kɔ kɔn ɛ jiɛn thi̱n, bɛ luth gua̱a̱r. Cɛ mɔ kual lar ram kɛl mi lar ɣöö ciek ɣöö ben, you know, bi nyuur. Ciɛ ɣöö humiliation ɣöö mi nyuur mɔ. Kä ciɛ ɣöö, kä ciɛ mi dhɔl ni kɛ jɛ, but ɛ ciaŋ ɣöö kä culture nan ɣöö mua̱a̱ bɛ yɛk piny, a honorable ɣöö bɛ, you know, bɛ cɔl bɛ luth in that way, ɛ culture bä kɔn. Kä dee mi na wä dee thar ben dee mal kɛn yɛk piny, bɛ ni kɛn dee yɛk. Well, you see, cɛ mi lar ɣöö culture change. Tha̱a̱ŋ man ti juɔ̱ɔ̱n, tha̱a̱ŋ man ti kɛn la. Ɛmɛ kuan la tha̱a̱ŋ man wal, you know, ti na ben freedom bä, yɛ mi la kɛ nyama ɛ wä, you know, well, tha̱a̱ŋ kɛ rac bä, you know, kɛ mi na dɔ̱ŋ dee la. Bi ciek bä bɛ ciöt bɛ yath, bɛ mɔt bɛ yath, bɛ la bi tha̱a̱ŋ bi la. Wow. Tha̱a̱ŋ man dee ti ran ni. Dee bi ci dɔ̱ŋ thiec kɛl kä raadɛ, kä ban duŋ jɔk kɔn diaal. Aŋu dee ni kulɛ lat kɛ jɛ ni go̱o̱r kɔn, aŋu banɛ la ram mɔ te duel mɔ mɛ ken jɔw mɛ liŋ mɔ. Ram mɔ gɔaa duel mɔ kä ram mɔ jɛ duel mɔ, aŋu banɛ la ram mɔ. Bä ram mɔ luɔ̱ŋ bä thiec. Daa nyir in ca lat kiɛ daa ɣöö wut i̱ jɛn i̱ ɣän bia kuäär cieŋ ɔ. Kä ɛn täämɛ ciek i̱ jɛn i̱ ɣän bia kuäär cieŋ ɔ. Kiɛ dee a ɣöö ci wut i̱ bɔ cikɛ ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä mɛr kɛ ca rɔ ben mat gui̱i̱rä. Daa jɛn lo̱k jɛn i̱. Kä gua̱c ci gua̱c kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci ti diaal ci ŋuɔ. Thilɛ mɔ banɛ te thil yɛn. Ni rɔ la tuɔt te thil yɛn. La wut bä la ci kɛ bä. But guamɛ ci system, cɛ kɔn ɛn ca kɔn ci kɔn understand. Wut kɔn, especially yɛ wuni tëë ci ti ni rɔ la. They want to keep the manhood tëë kɛ cɔ. Mëë na bä wut. Kä ti diaal ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n cieŋ rɔɔdɛ kɔn ni rɔɔdɛ ni wi̱c thin täämɛ ci ti gua̱a̱th mi ci rɔ ci. Ɛ jɛn wä wut mi ji̱ lät ciek bi ji̱ guic after the girl. Walɛ ciek a naŋ bi wi̱i̱ naŋ. The same. bi guic. Gua̱a̱th wurɛ kɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱th bikɛ ŋa̱th. Ɛ jɛn wɛy ɛn 50-50. Ɛn mëë cä rol ɛ ma dee kɔn kɔn dee kɛ rol bunyni. Cikɛ jam bunyni. Kɛ buny kɛ family. Nothing value, but kɔn cakɛ thil value. Ɛ wä family value. We are losing it. Cikɛ bi wa blame America. Ɛn mëë dan na bi America. They are value. Ma la kɔn na yɛ America, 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 they are value. Kɔn ya mi kɔn ca na understand. Jɛn cä follow a little bit. Mëë dan mëë ta̱a̱ wi̱i̱ cä la kɛ ca jiök ciɛ. Bee kä Chicago. Ɛ jiök gat dee bi̱i̱ni ɛ jiök ba. Ɛ jiök gat dee cua America cua yɛ. Ciɛ jɛn na America. Ciɛ culture America. Mëë jɛn na. Mi wi̱i̱ wä kä real America bi ŋa̱c wä America culture. It's true. Kɔn Nuɔri, luth. Ɛn täämɛ a bä kɛn. Cuanɛ nam kui̱ kɛ. Kɔn wuni a kui̱. We feeling wee ca kɔn isolated, a system mɛ. But a jɛn woo, but then tin kɔn, tin guic kɔn woo, mɛn woo ca kɛ take away. Lɛ cakɛ ti ja̱a̱k wä kä wä. A kɛ wä cä kɔn bi wä lɛ kɔn. A jɛn bi value pieth kɔn a ga̱a̱dɛ, cä kɔn a dhɔr kɔn wä wä nhiam. The same man, man, man. A wä wä yɛn man, freedom mɛ kiɛ mɛ na nyamai, can be understood. Freedom kä wä, we have to fight. You know, no, freedom kä wä di, freedom kä wä, ti lat kɛ kɛ, ɛ share. So ciɛ dee jiɔn kɔn panɛ cia nanɛ te kɔn bi kiɛ cia mɔ jɛ. Ɛn culture take it back to the root. Wut i̱ lar inɔ kɔn te kɔn te conclusion. Riet in jak mi dee ram mi te ram mɔ te ram te rɛy cieŋ te kä Australia, te kä Canada, te kä Europe. Kɔn nɛmɛ wa kä yɛ wi̱i̱ mɔ Nuɛr diaal wi̱i̱ mɔ. Lar min bi rɔɔdɛ min guic ji̱ dee raan in lat ɛ bɛ gɔaa rɛy duëël. Ɛŋu di lar idu mi ci kuɛn? Ai, so kui̱ ti 60 second. Ɛ ri̱ŋ ni bä. Taban, ji̱n ram mi go̱o̱ri ciaŋ, ciaŋ nɛɛnikun. Cɛ ŋäc ram mi kulɛ pi̱th raar ka ciaŋ cieŋ Nuäärä. Kɛn i̱ lɔŋ jek. Ka yɛ lɔŋ jek. Kä go̱o̱ri jɛ wä gua̱c jek. Cɛ rɔɔdɛ thiec i̱ Nuääri. Kä wan mɛn i̱ kä American. Wä i̱ bɛ jɛ ɣöö ciɛ possible. Ɛn ɣöö bä ciaŋ cieŋ Nuäärä bä rɔɔdɛ nam kɛ jɛ. Inyɛ ni cuɛ ŋä muc car bä. Wä i̱ go̱o̱r ɣöö dee kuɛn inyɛ Nuäärä. Inyɛ Nuäärä dee kuɛn ni America mɛ wan mɛn ni mi ji̱ system America mɛ. Kä yuk go̱rɛ i̱ buɔ̱m. Nɛ ɣöö bi wi̱c cäŋ bä muɔ̱ŋ i̱ nya̱a̱. A riɛk mi di̱i̱t ɛ wä. Kɛ ɣöö yɛn wi̱c cɛ wi̱c cieŋ cäŋ. Nɛ da̱ŋ ni cäŋ Nuäärä mɛ ja̱l ɛ cäŋ Nuäärä. Ba wi̱c i̱ kɛ yiɛk bia nyuur bia muɔ̱ɔ̱ŋ. Ni cäŋ ben bia muɔ̱ɔ̱ŋ wan mɛn ɛ thɛlɛ. Ɛ rol rol. Ɛ rol. Ji̱ kɛn ni duëël. Ɛ rol da̱a̱n. Kä wan mɛn ci dɔ̱. Mi ya wee cieŋ ni. Nɛ wut cieŋ bä kɔŋ thiec nɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɔ, mɛn cieŋ thɔr cieŋ nɔ. Bɛ go̱r man ba rɛ kɛ bɛ go̱r nyan. Ba thiec ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ rac ni go̱r mɛn. Dɛ pa̱ny ji̱ lar ram kɛn bɛ däk cieŋ. Kä wut mi jiäk yɛ ɣöö jɔk wi̱i̱ a yɛ bä ŋa̱a̱n ŋa̱a̱n. Rɔɔd ŋa̱a̱n. Tha̱a̱ŋ ca baŋ ni te pa̱ny ŋa̱a̱n kɛ rɛy ni. Cäŋ ni nuɔ̱ɔ̱r bi da̱a̱ yɛ go̱r bɛ ya ni ni mɔ. Nyɛ mi ram dee ca bɛ dhil wä ni ca. 60 second. Ɛŋu di lar ram mi ri jur mi te rɛy duel? Mi dee lar ram mi ri jur. Dee jur mi dee wä ni jur. Cian. Dee rial. Cäŋ te kɔn gua̱a̱th mɛ kä America, go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ciaŋda culture ti kɔn lo̱k. Jɛn dee lar ram mi ri̱t gua̱a̱th bɛ wä guic thi̱n, gua̱a̱th bɛ wä liŋ thi̱n. Dee lar ɣöö nɛ kɔn bi puɔ̱nydɛ diaal kɛ ti ma go̱o̱rɛ ɣöö bi kɔn rɔ da̱ŋ lo̱k. Ɣöö mɔ kɔn rɔ da̱ŋ lo̱k, jɛn bi kɔn kɔn. Aŋu dee lat dämuɔɔr? Min dee lat dämuɔɔr. Kä tiɔk ti kɔn. gua̱th in ci lat. Ŋu dee rɔ rial kä kɛ jɛn. Min dee rɔ rial kä kɛ jɛn. Kɛ ji̱n i̱ wuni kui̱rkɛ. Min nhiam jɛn wä ba go̱r ba kun wuni. Ba go̱r män. Min nɔmɔ min dɔ̱diɛn wä bi culture biɛl. Bi ŋa̱c wä ji̱n ŋa wä jɛn dignity. Min nan bi kul thiak ni kɔ̱kiɛn wä ji̱n ŋa. Nɔmɔ go̱r jɛ wä bi käp, and then bi luth biɛl a jɔɔt yɛ, and then bi ciak wä gɔaa. Gɔaa. Nyamɛ. Daa ŋu ca go̱r mɔ jɛ wuni. A wut ila reading mi te duel. Ci lar mi nani ca culture. Ca liŋ kɛ liɛŋ bɛ liŋ. A wut ila. Ya, mi dee la reading mi ci dak. Kɛ reading mi te nyuur lɛ. Ku jɛ mi nani lɛ dee jɛ mi wä cia gɔaa wä nani. Bi te kɛ go̱r. Kɛ walɛ bi ŋa̱c wä lät ni ruɔ̱n mi bi ŋa̱c wä mi bi lat. Kɛ jɛn kulɔ gɔaa. Kɛ jɛn nyiri kɔn te jɔɔt. Kɛ gat ku bä. Then bi kɛn example bi. Kɛ ci bi cieŋ mi ji̱n raan gam bä mi tëë group ci mɛn rɔɔdu ba kɔr. Go̱r rɔ bä bi tekɛ ciaŋ ran ɛ ca ni ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Go̱r rɔ bi nyɔk kɛ gat ku bä. Kɛ bi ji̱ ram mi thil rɛy community. Go̱r rɔ bi tekɛ community. Kɛ dɔ̱ŋ tëë ti kui̱. Kɛ kui̱ run ti kɔn ti. Kɛ bi rɔ ti thiek kɛ na. Kɛ mi dɔ̱ŋ bä. Culture mɛ ti kɔn thi̱n, cɛ luth ri dɔ̱ŋ mi ken yɛ liŋ a gɔaa, go̱o̱r rɔ mi tam kɛ bi yɛ liŋ a gɔaa. Kɛ cɛ luth rɔ nɛ bi na ben gɔaa, bi na ben da̱ŋ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti tɛn lɛ. Family ti ŋuan cikɛ da̱ŋ. Ti man gan kɛn bä gan ca rɔ diɛn kɛ jɛn ɣöö kan cɛ kan liŋ a gɔaa. Jɛ duɔ̱m mi ma kɔn dee kɔn nyuur. Mɛ an da̱a̱ riɛk dee kɔn lat ɛmɛ. Bas ɛ gat ti ŋuan ɛ thɛ luth kɔn kɛ. Especially kɔn Nuäri, wi̱ni kɔn i̱ ti kɔn gat kɔn ŋuan te kɛ kɛ wani. Kɛ min cä culture anɛn, kɛ nɛy ti cɔal Russia ni te kɔn kɛ different kɛ. Mɛn nɛy tin ti bä rol Arab. Tekɛ kɛ ciaŋ mi dɔ̱ŋ. Kɛ kɛn culture kɛn kä. Nyuur kɛn kɛ. Lakin pɛl i̱ kui̱ mi ɣöö nɛ lɛ na wä lät ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ci na rɔ jɛ liŋ jɛ wä lät. Lakin kan na jɛ wä jɛn kɛ America yɛ kɔn jɛ wä nɛ. You can be free. Mi thil ram mi nɔŋ mi bother. Wow. Yeah. Ɛŋu di la ram mi döl? 60 second. Ram mi döl, mi di la jɛn, ciam. Ŋa̱r mi döl, ɛn wa ci wä. Jɛn wä, ŋa̱r riɛ. Mi la benefit kɛ young family, kɛ children. Kɛ wä ni ti kɛ wä. Mama ti diaal ci liŋ. Ɛŋu di lar? Ram ti duel kɛnɛ ram ci jiɛn duel. Ba mi di lar ram ti duel, ridɛ ko ca ram mi di duel ka ŋɛ ram mi tɔ ka cɛn wala cɛ cieŋ alɔŋ thi̱n mi ŋa̱c. Ti diaal ca lat kɛ daa wä nɛ ca freedom ca bi jɛ ni ɛn cɛn dan däm. Kä mi la tɔɔk kɛ dak kɛ thil. Liɛŋ cɛ bi tuɔɔk kä ɣöö nɛ ci na ben ka̱m ni kä. Kɛ ɣöö wut kɛnɛ cieŋ mi ca rɔ liŋ kɛ ti kɛ visa. Ba mɛn kä bɛ nɛn kä America guɔ̱ɔ̱k. Gua̱th mi kɔn diaal ni wut kɛnɛ cieŋ. Ba mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ nɛn kä cɔw mi ci wee wi̱i̱ lat, wee biɛ lat. Ni wut puɔ̱nyni kɛ kɔn wee nɛ ɣɔɔ ci ciaŋ America bi thum nɔ. Nɔm tëë thi̱n. Kä wut bɛ mi ciɛ nɛn kä ciekdɛ. Ɣöö jɛn ci wut nɔŋ raar kɛ ɣöö nɛ jɛ bi kɛ ri̱n ni kuk kɛ ɣöö ciaŋ America. Ciaŋ America cä wi̱i̱ min dee lar kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan cikɛ da̱r. Tha̱a̱ŋ na däk kɛ reason kä tha̱a̱ŋ na däk kɛ baaŋ. Kɛ ɣöö ciek mi ca ji̱ jiök kɛ cɔw di ɣöö nɛ nɔmɛ ciɛ bi la̱t wɛɛk. Mi jɛn nɔmɔ lat yɛ kä bi duɔth ciën tɛth thi̱n nɔmɔ. Kɛ ɣöö nɛ ca wä freedom. Freedom ni ɛn kɛn America ni. Nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ciek kɛ cɔwdɛ wä biɛ jiök ɣöö nɛ nɔmɔ ciɛ bi la̱t kɛ ɣöö ji̱n ciekdä. Ɛn kä bɛ liŋ America ciɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ciɛ wec bɛ dɔ̱ŋ. Gɔaa ɣöö ji̱n ciek mɔ ri̱tdä. Ni ɣöö mi canɛ ben kä America kä ciaŋ America naŋ kɛ ɣöö ŋäni cä ben kä freedom. Go̱r ɣöö mi lat kɛ cɔwdu biɛ liŋ mi ciɛ thuɔ̱k. Te kɔn kɛ family, te kɔn kɛ nɛy ti di̱t ɛ wä nɛmɛ, te kɔn kɛ community ni. Gɔaa ni ɣöö biɛ kɔn naŋ kɛ nhiam biɛ la community do̱. Ɛn ɣöö mi cuɔ̱n ba dhil luɔ̱c kä mi duer ba luɔ̱c. Ɛn puɔ̱lä kä tɛth. Kä ɣöö nɔmɔ biɛ guiy ɣöö mi ci dee naŋ ɛ di̱t cäŋ mi tɔt biɛ pa̱ny bi ɛ ran. Ɛn dee la kɛ ti ŋuan kɛ ɣöö canɛ ciaŋ canɛ luth ɣöö mɛ kä America kɛ ɣöö ɛ ji̱n ti kɛ freedom do̱. Ɛn nɔmɔ. Mɔ jɛn dee lar kä dee lar lar factory kɛ ciaŋ in ca lar ɣöö wut tëëkɛ duëël mɛtdan kui̱ tëë thi̱n mɔniɛn. Luth tëë thi̱n, but luth mi ciɛ bi nyuɔth. La tëë bi jɛ a ram mi cɛ nyin kɛɛl. Ku biɛ kulɛ naŋ raar kɛ wä tuɔɔk wɛ kɛ kuëë. Go̱o̱rɛ wä banɛ wä pälä kɔn diaal canɛ bä kä culture wä banɛ kac thi̱n. Alɔŋ gua̱th ni kɔn diaal kɛ wä kɔn. Ciɛ min cä lar mi nan wä i̱ buɔ̱m cɛ te thi̱n, buɔ̱m tëë thi̱n kɛ wä mi ciɛ bi wul lät ji̱ kɛ wä kä mi lät nɛy kɛɛl kä kɔn thɛn. Bä te kɛ nyin kä ca buɔ̱m dun ɔ. But mi nyuurɛ ji̱ ɣöö nɛ ciaŋ mɔ gɔaa ciɛ dee nyɔk. Kɛ tɛk gua̱th da̱ŋ rɛw ti thi̱n cieŋ mi tɛk kɛ gaat mi ciɛ jiök wut bi ɣɔɔ. Cieŋ ku thi̱n jakä ɣöö nɛ ba ka da̱ŋ wut gua̱th canɛ ben thi̱n ɛ gua̱th mi ben ɣöö rɔ banɛ rɔ ɣöö kɔn diaal. Nɔmɔ tɛk thi̱n kä jɛn la nöŋ riɛk ɣöö bi cu ŋuɔ̱k ni ɣöö wut ɛmɛ mi cieŋ ɣöö ka America kɛ ciaŋ mɛ bä da̱ŋ. Ɛn ɛmɔ bɛ da̱k bɛ ci nɔ. Wala. Bisis, ti kɛ minit da̱ŋ rɛw kɛ nus. Dee ram mi ci ciek dee cɛ luäk rum. Ɛŋu dee dee lar rum? Kä ram mi rum gaal bɛ, ɛŋu dee lar ciek dee mɔ gɔ̱? Ku wa̱i̱na pet ni dhian kɔn eternity ti kɛ minit da̱ŋ rɛw. Gɔaa, nɛmɛ thi̱n dee gɔaa mɔ, thɔk kɛ kɛɛl kä tin kɔn tin yar kɛ tin kɔn wi̱c mɛ ci na rɔ̱diɛn bä. Inɔ kä dee lar pi kɔ ɛn ɣöö ti rɛy gal kɔan ni jɛn. Cäŋ bɛ ciaŋ tëë bi ŋɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱r jɛ go̱o̱r ti tän rɛy gal bä kɛ. Ɛnɔ naŋ kɛ gua̱th ŋa̱a̱ri kɛ cia rɛy duel ni ciaŋ. Ɛnɔ kɛn ni gua̱th ɣöö bi gal kɛ döŋ rɛy nath kɛ ŋi̱eec. Ɛnɔ so nɔmɔ kɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee nɛ lac. Ɛnɔ kä ɛn da̱k kɔ̱nɛ ciɛ jɛ la reason cäŋ tëëkɛ mi ci jɛ ŋɔ̱ŋ kɛ kui̱ gat kun cɛ mɛn dan cäŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ la lar kɛn ɣöö gat la ya yiɛn. Ɛnɔ gɔaa gat pi̱th kɛn kɛ ca lɔ pi̱th kɛn kɛ ŋɔa lɔ pi̱th kɛn thilɛ mi thilɛ gat mi ya lɔ pi̱th pi̱th dan di pi̱th kɛn. So go̱rɛ tin rɛy diɛn ni mi kɛ ɛnɔ dee ji̱ kɔn ji̱ support dee kɔ lat ɛn ruac dee lat kakä di̱i̱t kɛ bi nɔŋ kiɛn. Ɛ mi thilɛ jɛ bɔn ruac mɛ. Cäŋ bɛ nyuak gɔ. Cäŋ kɛ la 99%. South Dakota, cɛ yɛ kɔn wee. Cɛ wä dee nɔŋ kɛ nuɔr ni kɔn kɛ South Dakota. Ni kä 99% kɔn da 1% kɛ ra. Ɛnɔ, so tɛ luac ni mɛ ram mɛ thin kä dee yɛ cuɔm yɛn ɛ kɛ wi̱i̱ nɔŋ kiɛn. Duɔ rutɛ. Ɛn kɛ lɛ gat ku bɛ kɛ nyamnikɛ, ɛ ciaŋ ci tiam, cäŋ bɛcɛ, thuɔ̱k bɛcɛ. Kɛ riet kä kui̱ ɣöö na rɛ ni la bä rɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Kui̱ ɣöö ciaŋ ɛ duŋni jɛn. Ɣöö bi wut kɛ gua̱a̱dɛ, bi ciek kɛ gua̱a̱dɛ, bä dhal go̱r ɣöö banɛ kɛ luɔth. Ciek kɛ gua̱a̱ wut biɛ luɔth, kɛ wut kɛ gua̱a̱ ciek biɛ luɔth. Jɛn ciaŋ nan ciaŋ nan, wä jɛn nan dee lar kɔn. Wurɛ la gat tëë duel, kɛnɛ nyuk tëë duel, kɛ tin tëë duel, tëë wi̱ca. Kɛ ram mi dɔ̱ŋ nhɔk wä nɛn dee ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä dee jɛ ti̱i̱ kɛnɛ ta̱a̱ mɛr kɛm kɛnɛ tin diaal ɔm kɔn in ja̱ŋ la tin cɛ liŋ ti kɛ mi nɛn da̱ŋ. Ala wä min dee la kɔn biɛn ti nuɔɔrä jɛn ɛn nɛ luɔt wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛl ram la cäŋ ala wä thil jɛ Kuoth. Amäni kɔn mɛ biɛth wä gua̱n kɔ ca rɔ moc wä kuthkiɛn ti bi na bä rɔ duak lɛ kɛ. Ɛn raan tɛkɛ biɛɛl, tɛkɛ ram mi tɛkɛ dɛŋ, tɛkɛ ram mi tɛkɛ kulan, tɛkɛ ram mi tɛkɛ pajɔw, tɛkɛ ram mi tɛkɛ ŋuk, kɛn tɔ diaal rɔ thilɛ kɛ luɔt, go̱o̱r ni wä ba bä rɔ luɔt. Ɛn täämɛ nɛmɛ min canɛ ben rol in kɔŋ go̱o̱rɛ jɛ ŋö banɛ Kuothdan pal kɔn banɛ dhil luɔth ŋö banɛ rɔ kɛ luɔth kɛ jɛ. Bi mi jiääk mi lat bɛ kään ciɛ bi lat kɛ ɣöö bi loc jɔw bi ɛ lar ɣöö bi Kuoth ɛ guic. Luɔt ɣöö ni ciek ɛn ɔ mi wanɛ ɣä pa̱r wee thilɛ mi manɛ tin mi dee kɔn luäk dee tin gölä kɛ luth in dee ni luth rɔ. Kɛ ɣöö mi jiääk ɣöö ciɛ bi lat ɣöö bi dual Kuoth. Dual ɣöö Kuoth ɛ jɛn in bi ram ɛlɔ̱ŋ bi luäk mi di lät mi jiääk. Kä jɛn in bi luäk. Nɔmɔ jɛn in di la̱r yɛ, yɛn ɛ in kɔn la Nuɔ̱ɔ̱r community. Kuoth nɔmɔ pal mɔ, pal dɛ kɛ ɣöö bi kulɛ jakä bi kään kä ma jiääk ɣöö nɔmɔ bi Kuoth. Min dɔ̱ŋ ni lar kɔn ka culture na culture rɛɛr. ciɛ duɔ̱ny cieŋ, ciɛ culture cieŋ, go̱o̱rɛ yɛ wä banɛ rɔ luɔ̱c. Mi lat kɛ ciek cäŋ lat ni jɛ in wut. Kä mi lat kɛ wut cäŋ bä kiɛ raar in ciek lat ni jɛ. Kɛ ɣöö bɛ ciaanan bɛ wut jakä bɛ pa̱a̱r. Min däk naath ɛlɔ̱ŋ ɛ cuɛ kuany. Ɛn wi̱i̱ ɛmɛ. America. Ɣöö mi puɔ̱ny i̱ cuuc mäni car i̱ car puɔ̱ny i̱ cuuc. Ɛn jɛn in dee lar kɔn ɛnɔ. Jɛn in kɔn in te kä America. Lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn diaal ci yɛn diaal nɛn ci gua̱n mi gak. A jɛn cɛ nɛn a wa luth. A jɛn la tum ŋuan ni diaal. Cɛ ti min Baibol lar luth gur kɛn muɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi tëk ti jɛ nyuc muɔ̱ɔ̱r. Ɛn te lɔc ku lar kä Sioux Falls. Thank you so much.